Kòrsou no ta partisipá pa loke ta trata riba nivel di hefe di estado. Kon bin esaki? Pasobra komienso di aña Ministerio di Buitenlandse Zaken di Hulanda ta sinta semper huntu ku Kòrsou, Sint Maarten, Aruba i demas paisnan den Karibe Hulandes. Kaminda nan ta bai wak kua ta e eventonan internashonal ku ta bai tuma lugá ku Reino, representantenan di Reino lo ta presente na dje. Anto ta repartí e agenda. Den e kaso aki, por ehempel, e aña aki na komienso di aña ta tin inaugurashon i instalashon di presidente di Brazil. Anto einan a palabrá delantá ku Kòrsou, esei tabata den e persona di minister president Asjes lo a representá Reino Hulandes, alo menos e parti di Karibe. Einan esei ta e kaso, a palabrá tambe fe komienso di aña tambe ku e e kumbre awor aki na Panama tambe ta minister president di Aruba Mike Eman lo representá e parti di Reino di Karibe. T'esei ta e motibu ku e ta presente i no un representante di gobièrnu di Kòrsou. No ta asina ku Kòrsou no ta partisipá at all, tin un bisa un un mishon ekonómiko ku tambe ta bai tuma lugá den e kuadro aki na Panamá, anto einan Kòrsou ta dignamente representá ku diferente kompanianan tambe ku tin nan pa wak kiko ta e oportunidatnan pa desaroyo ekonómiko pa Kòrsou einan huntu ku e kompanianan di Panamá. Nos a komprendé ku Minister Jardim tabata na Santo Domingo ku mester a bai Panamá. Esei ke manda ku mirando ku Minister Eman tin nanan ku rei no ta bale la pena òf e proseso no ta duna ku Minister Jardim tòg por lo por a representá Kòrsou. Bon, Minister Jardim ta einan pa otro meta na Panamá, anto nos a komprendé tambe ku pa bo partisipá Nun cumbre asina caminda tin hefenan di estado presente, tin reglanan basta estricto di seguridad tambe, pero tambe di inscripcion. Anto como cu Corsou no a inscribi, pasobra no tabata e intencion, lo no tin e posibilidad tampoco ni maske cu nos lo ta ke awor ke pa señor Shadim ta participa, cu lo no ta posibel pa e participa. Tòg mirando ku ta trata aki espesialmente tambe riba e parti logístiko den área di Américas, Kòrsou tambe ke bai enfoká riba esei. Un ta un chèns pèrdí kisas pa Kòrsou? Bon, ta un chèns sigur ta pasé. Kòrsou tin diferente kompania ku ta ku ta representá Kòrsou einan pa loke ta trata e aspekto logístiko. Si mi por wak un rato riba pida papel ku mi tin kinan, tin CPA ta presente, nos tin Cinex presente, nos tin. Curoil presente, Maduro Holding Kòrsou ta presente, kompania di tou ta presente, ku bende diferente kompania di Kòrsou presente einan ku tin di ber ku aspektonan di haf muy en partikular i tin kompanianan di Hulanda tambe ku ta traha den e atmosfera di haf, konstrukshon di haf tambe ku ta presente einan. Dus nos tin hende einan ku por pone e konekshon direktamente pa loke ta trata oportunidatnan pa Kòrsou.